Видео кейенен күндүкрашер бит эгис саха националлык көрдөрөр эхнера кампания телевидение тигер эркиней бирини тургута бирини көрөт. Ванна мен ытайчы Георгий Белоусов. Күндүкрашер бит бүгүн бетинисте кийе бары үгүскү тоттон үлелен хамса нүрөнөн бүтен багар улахан агардыра харсын оттон эрүй булактакытын оттон бүгүн олус шүйдик жекергенинен түмсен олоронгут кёх экрангы тенигер Саха телевидениетин көрөгүтүгер бейремнен өңөрөбүт. Оттон саха телевидениетин телевышкатын үрдүгө 200-дөн 2 метре. Онтон да элбэх эгежиктени кыржыгы чакчыны өркөнөй бериттен билекет. Видео кеенен сөтөгүл асбыт бериге биге кытайчылар быт окурдук. Ким кахыт главный сүрүн редактору Иван Гаврильев, онна кахыт эткети секретари Альберт Капрынов же кыттыбыттара унуттан бириме бит тип эке халбыта огунан кинилер боронсы метелге төт итиге септе хаппети берен олар олдар бүгүнкү турупка кинилер олус белемнер мен көтө палак характер эсе уттан мук көрдүк кыярна лах келди көрдүктөр унуттан кинилер токтаны бир даны көмөнү эсе де тигтеликтер анан же яка үс көмө бар таната бүтсеп же бүгүн эги кимин ага агылдыкты доктор күтөн жер багалысты билгендерин эсе дегүл Үтеке хенен эрелях доктор улади баттар окурдук бүгүн бийне таманна келен ороллор Анастасия Новгородова спорт Якутия кагыт корректора Николай Кычкин полярные авиалинии бортовой журнал редактора Якутия Тудей тагары редактора Онна Николай Николаевич Павлов халан сахалы бикипедия жагабыла медицина билимин кандидата Аллах катана харми. Биз бекке хуак кирдин. Аллах. Анан же биги он юбин сагалы кайын че тоттур. Бу бастыкы страны сабытын ария бут. Атча тугар. Бияка же эяхана билимне бит итилер бут. Киреллер. Че. Жере. Биги үнүр оттон билим болка хыт ким кагыт деген пионер кагыт этеген септе агапети. Этен түмүктөйүп бит бисириге жере. Бронза медалин бехис битеги кыйтыйды деп отур. Мынны хептага питет тагына эги бронза медалин алагыт. Чере бул коёбут. Сыр камсаанын каннык шкаланын меридилери. Дере хоридер бут Келвин, Фаренгейт, Цельси, Рихтер. Токта хар бага ху Рихтер бугу булса. Келвин, Цельси, Фаренгейт бүтүн үзө токта температура кеттери. Температураны багарып токта. Onun ne hep yetkit? Onun bir hep yet bir gı Richter den. Sef, dere, Ivan Ivanovich Richter şkaladından Ser Kamsahı'nın meridiyle dede hep yeti ıla büt. Şöpün de, şöpün. Dere, onu ton bahasta kompüter bir septe hep yeti gönderi gör. Oha, iba. Dere, Ала доктор гүтэ мий өтүлөр ла касы вакта хана нехин читүр ла сити хи келени хияга жанан ага деле хан доктор хеги кайда та түгенге боронсы бет алла жоп барат жан болду тана ага бе хеп та лок оса сап такты күрүлдү деп сеп жаны билигин билигин же үрүн кемис метелге кире бит үрүн кемис битер ариданы усту көрөр хеп та анан жерен болго йокайын бастыга итип бит күлөк бу дине Саха сериттен ага дүйдү серитигер төһө киһи фронга барбытай. Бетме күдде. Кере. А. 16 тыгынчы 964. Б. 34 тыгынчы 942. В. 59 тыгынчы 239. Онна Г. 60 тыгынчы 254. Кере, эс анагатыр бу сыпралардан кайта сөбүй. Так, итилер. Тен 16 табагас болбатак ол өйдөнөр. Ага он эме болбатак. Отчел бакы ыңырлы батага. Ыңырлы бу кеп ашты би онча бир гөнө бүтө. Шөт. Шүт бе тогус тынча касере ки хөллө дилди. Отчо мен андай кабар бүгүн тогус болу деп бутту. Касере ял тон пет деген деген туура алды деп. Ол туга дебили, ой бирилди. Саната бут быйыл Келер сыл 2-тыгынча сүйлбе сыл, оттан улу бұйы бітсе 2-5 сылын үйері көте көрсі өк бүт. Мен бұйым тоғыз, бұйым тоғыз, бұйым тоғыз болын шығы. Өтманы, бұсәри, тыл, бітірәнергер сүгіре бит мақтана бұт. Оныттан
историяны ыча таянды билеттәктин. Төкки фронга көнеге буйдыры бере битсеп. Сахаб итсен история деттен. Төкки фронга, түбле фронга миягылды. Түбле фронга миягылды бунда лат. Бу серий керек ат серий. Атка аңгон илиңе фронга боллага ди. Би 19 бул. Би 19. Би 19. Анын эгеп кеткит. В. Би 19. Сонун самый Elbek bir tükter burada ne kadar da kabiliyet etti bitti. Sebzeler onun ehgep. Belli değil aslında 200 ten tak et tak kas kas polen. Elbek en çok akalları da. Hangi kadar tak tutuyor? Bir hikaye vardı bitti. Bir on tos. Bir on tos ten çe 200 adet tak kas kiye. Eğer ne kadar? Aha seriye. Fronga ıngırıldı bitti. Bar bitti diye bitti. Ben çok kötü aydın gitti. Bu arada iyi tak. Sebzeler bir hikaye ıllıbıt bitti. Illıbıt cevabının doğru. Bilgin. O kadar razım. Тоғар арбаға. Сақа серігер, ағадай дүсері етігер, төхе кейі фронға бар бұтай дейін. Білмек бұл опады мөшек бұл. Әті өпсөйді білдіғақ бұл ұқтақ. Бұл тоғыз түгінші дейін бұл. Оту түрт түгінші тоғыз сүйіс түрдің екке кейі бол батақ. Өчіне қайды, өчіне қайды. Бұл тоғыз түгінші 200 оту тағыз. Сөп, ағарды. Барын. Мен пақарелі әкші керек. Оныңды, бейін тоғыз түгінші 200 оту тағызды кейі фронға бар бұд, онтын сүйдбе 5 түгінші 900 оту сәтті кейі де қомын ең қайын сәрі толуаны көр өрлер. Оны тылғы ауын 1 түгінші 500 оту түйір кейі соруыма солдамыды. Ағамдас тылғы. Ачықтан қор ұйан керді дәкті. Оны су, өйбілі қайыларға. Бейі ақа әтергелі историяға қағандағаны ұмнолы бат түтке бәтіне бол бұт ұлақан сәрі болар. Олды болар бейігі дөйді бұт күйістәк, анын тұн қиын тұра бұт бұйыл. Келер ғыл қиы 75 ұлын бараттын. Кен тұтты көршек бұт ұрдаға. Бағдатта қайды кемен ғамел бұт күйістәк бейігі мұ? Бұл атақ сұғат бұрығының. Сәп, салғы, тәрі, зұрап цыртелі оңыр бұт памытын негір, Петр первай или тигер, туго тутан турари. Да, дети, я не любит. Так, то кто? Петр первый или тигер? Сирити или ден, да? Аннагар туго дебли умочолор, ингин кусту. Зураб сирити или ор бут памати нигер, Петр первый или тигер, туго тутан турари. Вариант бут былах, свиток, бинокль, тароска. Били, Аллах тебе харабуллах. Нет, харабуллах. Манлык твоих нигер. Берги, я тинкетен турар, ты дуту тан турар. Зураб среди или он бы памяти нигер, кто ты первый литер, ты дуту тан турар. Былах, свиток, бинокль, тароска. Тебе чьи он рад буллаха? Кто ты первый тароска лах? Ты дядя, в обсайна. Сехар тура дуканым бад. Москва коротко. Памяти нигер. Москва коротко памятник. Петербург был батактен, да? Петербург кино был тох так, корабль на это, да? Да. Так, беги тох тут бы пулу. Ну, мы те, кто там лохом кохтой ханганье, хоть че или вет, куда дуго, но... Икки декки гадьен. Ага. Сәпті доғыттыр. Бірақ көңіне? Дәктері? Икі де кені ұлың әмі? Икі де кені ұлың. Икі де кені ұлың. Ұбаты бұт ұлың. Ұлығын. Ұбаты бұт ұлың. Ұлығын. Тәрі? Тәрі? Бұ. Өтчет, өтчет ұға. Бұ. Свитак. Сәп. Онан бағалысты. Мен қаларыстарым. Сыға қалтыды Зураб церетелі оңыр бұт памыты негер, Петр первай, элитегер свиток тұтан тұрар. Сөйін барани хэбі дұтты. Жоғығына әйге көмек ұтын тұханан кәбістігет. Бейін денгетін тұхандығыр. Орты бейгер әлілің жоңдыр дұқты тұрды. Жара салғы. Кесі етігі де. Өйхүс етігі. Аха. Анапистен тұғой. Бұлыргы тос сұрып. Құхан формада. Египет таңарата. Құхан кәмейе, тоңолық латынны тұлбаға. Үйті тұқты
сарбахтаһында кохон кеме ям хорей анафест амфибрахиден төт вакта онтон те кохон кеме. Сеп анан эге пеккет анафестен кохон кеме. Сеп баалыста жер беге септе ага перелабыт. Алагестер. Билигин бу атыр жамуттан хаялара сага сергер келе сылжы батагай. Эле Стивен Сигал, Жак Ив Кусто, принц Филипп, Том Харди. Манна буллагана тухтин. Том Харди келе келем бар бута. Кенете аягаллага тейин мекен келем бар бута. Сөп. Стивен Сигал буллагана келе дебута. Келе дебута онда саха буйган биректе табыттырын ахыргыр кандай хыналандар. Тогоро убакка бар бу чөп. Халгына бир эме күндү. Эсе дуктага теги. Принц Филипптен кими? Канны дойду принц. Кайлы бир принц. Принц Филипптен бу Елизавета II кергене. Великобритания хотунун кергене. Королева. Так. Жак Ив Кусто тогоманда келе жигай. Те принц Филиппте багар келе жин. Жак Ив Кусто багасты мына тугуши келе. Жак Ив Кусто аре мустах. Ото Мустаман Кусто пулгана. Ох, мен Жак Ив Кусто дий. Кусто. Кусто. Принц Филипп тук ки болла. Аляскага не барган нере тикси кетүен аспыт. Арктика не тинтие били. Глобальное потепление на нынешнем ты королевская семья на нынешнем барал ларкеле на нынешнем. Стивен Сигал, Том Харди. О, Жак Ив Кусто. Тара Кусто. Жак Ив Кусто на кельбета отпущен. А то Жак Ив Кусто кельбета гади. А то он кине ари то дети ану киди. Эн били эн он терю делигим буду бала. Э, ух, Жак Ив Кусто келинер. Бел мин кине дивин. Он без касылла отурби пулохта. Се он на эге пиекет. Жак Ив Кусто. Жак Ив Кусто етлер. Кад дерю те вона телевизорге. Рахта. Аквала ангини на риба ки. Кусто не билер ки биле. Жак Ив Кусто ен етле бихас журналистар бахас биге. Эпиде илабыт. Септи сыйбыты. Ким саха хергер келе сылжы батагай. Оны күндү көрөшөт бит. Реклама токто бул кенне. Хаянды бил япи биге. Кытайчылар бир сепке питтерду. Сыйхаду. Забыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт продаж. Сейчас самое время. АО ДСК 33-13-28. Магазин кожи и меха «Истнова» закрывается. Фабричные цены на все. Спешите купить шубу или дубленку с максимальной выгодой. На Крупской 13. Впервые в Якутске. Огромный выбор пуховиков и модных пар в центре верхней одежды «Торнадо». Торнадо. Скидки и рассрочка до 2 лет. Торнадо. ТЦ ГАИ, 2-й этаж. Уважаемые жители республики, не упустите возможность приобрести новые квартиры на улице Строителей в городе Якутске. Звоните 459-359. Алтынни сүлбес күнү гар сахатеатр гар сахалбеди бетталана Валерий Ноев төрөбүтө. Агон сылыгаран лаукулахан концерт спектакль болар. Валерий Ноев ырылдарын басын толуратчылары ондон күйүттөр ырыктар белектер кеттектира. Бу долгуту лага тылган кехетени Валерий Ноев чугоздогоро Аркадий Алексеев слайны дега. Сагалыныта 16-19 часта. Ие бар бу сирге. Андайты. Аннала. Анандын кинеха. Барыбыт макталар. Бу сирге төрөпбүт. Бу күнү көрдөрбүт. Ийеха. Ие бит. Күн теңге кебит. Алтынне 19 күнүгер. Опера онна балет театрга. Ие мечере концертный программага ыңырабыт. Күндү ийлер бит. Күндү тапталлах әбәлер бит. Чеген болун. Жаулах болун. Будь собой, будь популярной, ярко, стильно и не как у всех. Более 1000 моделей по нереально низким ценам. Торговый дом Сербаке. Кенди күрәшер бит эркене яны уцалганар унуттан реклама бадык бит рендине беги сурналыстар бит дере саха серигер ким келе сылжы батага дине ыйты бит геркенлер манны коруйдатылар оттон бу билдер жонтон Жак Ив Кусто келе сылжы батага ген эттилер унуттан же беги эппетине ылы бит уны септе хаппети бахалыста компьютер бит көтөрөр гөр кедеһе бит Бик ба.
Тақчы Жак Ив Кусто келесіл дебатаға. Стивен Сигал 2015 жылға Милнеге келесіл дебатта. Төріптерге сақалар бағалар дейін әтен тұрардақ. Том Харди 2012 жылға келесіл дебатта. Оныттын Принц Филипп Герцог Эдинбургский 1905 жылға. Михаил Фимович Николаевтын тексиге келен Лена Рюзделтетігер. Лена Норденштельтен Белгийске станция Арибыттарра. Оттон Жак Ив Кусто кетчі келі әлді батаға. Молодестар, че, аны білейін, есі бір етіге петті атақына, че, өрін көміхі ұлағат. Қытатың да отты, че, журналысы де тұтты үлді ажан бұлаққат. Жәрі, бол қоя бұд. Бұ гражданскай сәрі кітті ұлақтырытта, кім жиңне қараспанеті не күнде дейіней? Иван Строт, Карл Байкалов, Николай Собурускай, Василий Катен. Я бы петь тебе их не. Карл Байкалов ты никун дедем был лахат. Дим не актер из фамилии это такие не бей. Это Монголия, нам бурятия не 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 телен не кей гражданской сели где дем где дем баран не бей. Это Арсланик, это Байкалов кину вор. Олар тадия. Олар, но то кто хар бахта хан сво. Собурускай кривашак, кин день это бы. Николай Дмитриевич кривашак. Кин. Катен, кадем кому не убил ума, то не дурит бит кому не устара устроил до биле бит. Это приселем бите. Собурускай мне бидой дулами. Чем чего в комната? Иван Ишолов аймақтарын көрді білеттеген де. Де, олов аймақтар кіне арасы шөйде білеттеген болар ағарайлары. Сөйіп жанат жа, әніп бедің? Карл Байкалов. Сөйіп, гражданскай серігі тұлағы Карл Байкалов. Араспанеті не күнде дейлдер. Сөйіп тұсығы ғаду, сөйіп жәрі. Не күнде. Оқу мұға дейін бұдаға. Латыш кәштіру. Сөйіп, әғарды болықтын. Үйрін көміз бар. Үйрін көміз бар, чақшы тағына бұд өкіске, үйрін көміз бар. Бар. Қығыл көмізке дере салғы бар. Ебен ғайм үйреме де. Қығыл көмізке дере болғоя бұд. Жон мұтығыр ел бұд ұлаған. Қытатың дауатта, сетейлер бағыра бұд. Ағы ба. Кемеха әриен үйен жаата жай батый. Варан, койот, мангуст, слон. Так, эти не мини, то кто не мангустианы. Мини не мангустианы, лоро. Варан, варан, варан улер да, дебу кади. Варан, слон точно улер. Слон улер, койот, койот тем-то уткол, улер. Это магаян улер бывает, батер. Варан бывает. Варан тем бывает, когда мурен. Эй, варан улер бо. Мангустал точно улер. Мангустал улер. Это варан бывает, мы уйн, эй, бывает, мы уйн, не уйн, девичу, бывает, мы жат там уйн. Тоғыра антителалар оның тұрманлық тіліген кел. Әй, бұқ, баран. Баран өлір болғызақ, тоғыл бұқ ғай. Кәл бе, сөйтен, собағын өйерді мангустен. Ата, мен мангустен, мангуст сұтқайдық өлбетті. Мені мен мангусты бәр мангуст. Құтыр өкен еттен тілден тұқтынан келді. Кә мангуст. Білі, мультик бар әді, ерекетті кетави Қай доғыр, чөрне маған баңын өлірір доғырлы. Білмейді тұқтар жатта оғынан тұрғанды. Сұлған олық кейіндер қодуалары олы. Сөйіп, оның әйге пекет? Мангуст өлілді. Отын мангуст. Мангуст, че мангуст. Қадары әйген ген. Отын, әйге мангуст. Әйге мангуғы лағатта кесе. Ұлабы да. Отын бігеге... Тұрта? О, мангус, мангус. Яте бар арық саты кетті. Ох. Ох, бұл арады сүйгін әріп бұл. Ох. Кемені ксиуын, мен басы ксиуын. Кем мангус? Мангус жай баты. Бар-бараңы ме жай баты болу әрі мангустаға басы точно жай баты. Мангус? Ола біле ғана, Иван Иванович. Біле-біле. Ола бетелі не әкөрді күнде. Сәп, чәч оны әйге пекер. Тұқта көмегені бапыты Кені барас кей? Бекепейде жағы болар? Ата, қачақ жағы, бекепейде бартын білдер болар. Өтілер қағылар күнің қаппас кәде олар бұл дейді. Те, өтші түгер? Мангус. Мангус, те, мангуғылы бұд. Кенді күрі әші, бұд әйге тұқ тиған атығыды. Әйге ме тәйіне әпетті әрі бұлықтақыды. Әйге әпетті кітті Жонан әппейті ала бұд. Не
Бар. Жерек деген. Амады. Анатан де Альберт Аровны хепкеттин эки тавиген билим мутиде бар. Это мустика на хан бахтыга ке көрүм. Сеп жере. Эки сейдивде кире бит. Доктор. Кыгыл кемис металлдан олог агаяк кардыга халылар. Анатабыт кыйлактар сас сүстүнчө тугар кисиятере беги партнер бут национальный бичек кинеге кахата. Анаттан эсе түгүл мактанабыт, анаттан күндү көрөчтөр битигер билитерде билден турар кинеге, анын кинегене агынген беги эсе сүбөл жаптыкен багарабыт. Септере шахмат, сахмат ойнууну уруттуак жен атылдар эте. Сахматы уруттуак жен атылдар эте. Тиген келлими. Панурамга, матурамга, чечурамга, чатурамга. Ах, ты вот это дело. Так. Так, шах и мат. А тут лох был ладить. Малая Азия, русская бедонью, араб, ты до персидской иду, и бы индийской ты лру. Матурамга, ген буду, да? Вот это. Уранга. По панчат. Бухи паралары джазлар. Пан, ниндиви кудук. Шах маттен шах тен шырақтағы мат үлді ден. Мат үлді ден. Матуранғы ден өтті үлді дебі күлді. Пануранғы панча панча оқтығы панча шуранғы. Чатуранғы. Чатуранғы явны бол бат. Тоғын не едің? Бұл санскриттілі ғыдар бұғыла онында чатшы ден екі бұл көт енді қолы алдары. Тарған мата қосты. Сөйіп, өтшіғыны... Барыта қағасы жері. Чатуранғыны жарай тұқтаты бұд пануранғы. Чатуранғы... Чатуранғы болары. Сөйіп, жері. Мады тұлақ... Маттен ол тұқтыл болдығы. Маттен ол сөйіп... Өлірі дем бұл. Өлірі дем бұл. Ол аты... Көрулі рақтағыны өлірі ләк болған тұғы өлірі бұл. Матуранғы дұ, чатуранғы дұ. Беге жоннар бұтыттан көмірі ейі бітті. Сәп. Оның әйгі бүтәхік көмірі қосын тұхан ағып доғыттар. Бүтәхік бұта? Тоға бүтәхік. Өші бі бәрі. Еккісі. Бастан бі ең бейіні тұхан мұқыт. Сәп. Сәнаттан кенедер ғым бір әтті ұлла бұт тетілер. Оның Николай Николаевича микрофоны ламыраңын әпеттен көр. Кені білер бұл ұқтақын. Оғы де, отой бігі білекке ұлыры бұл тарабы қару әтектірі. Мен бір бәйім отой қайатында ғаны қайабық дейді. Мат дейбі кетігері арай бұғар ол бұл арай дейін ауыр. Да, ұқты дейін әкілті ұқты. Николай? Тұм бағары мен кетігі ол мат дейін бұл ұндықтан кәнді барыта бірі өтті ранға енде. Тұл бағар ол ұрыджайыңға қайдары жүгасы ғырады ол қайырады. Нәтекедік лингвистическі өттіптен ұлан қайдары бұғарын көрді құныры. Текедік жақшы Кайтара бахма кайтара. Устук. Мен токто. Кайтын энчен бар ягын канды. Мен токтар бага матуранга дин мура бунче. Чат ми кун чакра бофти чакра чат. Ата Иван Иван. Тоглюри булуктагы ул хакмат болса. Отон то шахмат. Королүлү. Ол персийский тил болмага дип. Бириме бүтөнөрдө. Чат матуранга ду чатуранга ду чакайтай. Әм матуранғы дейгінді? Матуранғы болды. Иван Иванович, өттен бәйін маңдық ұлдағыны бұған кебіз. Қандық қана ғыдарай? Мен чатуранғы дейін ғана мұдар. Че бандың чатуранғы дейін? Тоқ. Отын, өле күнжас кеп кетен мен айтып оқ кеп. Көрген балы ұқ бұны. Әппетін әстен көл бір түйін үйкірдік. Сәп, отын әге пекет, бідегді әпекет. Чатуранғы дейін бұл. Чатуранға дейіні беге ұлы бұт. Оны қайтырды бұт. Деді оттыр, бәнін арыдағыны. Бұл өңіне байыннай болдыр. Бары, бұл қойыңды оттыр. Бары, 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 бәнін олар айтшылар. Бары матуранға дейі біттірі. Иван Иванович, тоғыры чатуранға дейі. Оның әстбілігін сүйе түгенігер. Білден тұра Иван Иванович бәйті. Бұрыдағы болар. Мені мен дебәтім, жоңы бары әтел ұрылар, маттен өлірі ден, матурамға ен сөп кейіндер дейді. Оны кейбіт істебәді. Оты бар кейін тұғыра? Өп, олды бұла бейтті ұлы бұд,
чатурам гаде. Я хайда кене пти. Куда ухоски хебикин давар? Ухоским. То лох хадере туа хебик. Эрис долгун утар барер ки хебикин че. Че? Бе пиедил лбут баалста. Баалста болгоя бут бир, икки, үс. Чакчы улы чуе бекен. Де, олагым, молодец, Иван Иванович. А то он, конечно, подсказка кудук. Олоде... Ан кайта пыльдеген. Тылы билерен де хэтты бұла. О, олу... Ранга дене туар күрәкті хи болу, өлірор күрәкті хи де ма туранга дене қайтықта атам баты болу дейм мен те. Логикаға қаятынды. Чауна тұнт, сүдді ақ кеші үшедік персийскай тылы, индийскай тылы ағын тағардың, чатуранга дене жақчы болады, индийскай, ауни бу, ауни та сақымат, ауни та түрттінен тақсаш. Онан де жүйеді оттар. Ота де, ма туранга емі тұқ тұқ бұды. Идем на нерутеллар. Идем на нерутеллар. Сеп, да, эгин буквертеллар. Манда, наха гырахан эйти. Манда, кидык туақтан да кыян, ирен, ыйлен албаккын. Билер эре боллаққына энде манда туақты уэнде. Сеп, дэрэ, келер эйти бут маннык. Тыхынча ағы сүйсетті вон тюрсаллаха. Тыхынча ағы сүйсетті вон тюрсаллаха. Иннелях проволоканы айбыт Джозеф Глидден идетінен ким этей. Так, фермер, военный, тимируха, архитектор. Иннелях бурбулуха на день это колючка. Колючая проволока. Фермер булон септу. Так, Джозеф Глидден. Алхасылды бұт бұл ұқта, тұғылы бұл. Туғар қызған қаттан бұрыс той... Туғақ, туғақ бет. Устық архитектурный... Тіндемен тәбінді. Туғақ Америкаға олендене сөйілерін олық қатан, күрілді қықтыр оқы перерелерге, естектерге. Естепет бұллаған. Олы, но кені темір бор бұл ұқты, қатығылақ бор бұл ұқ айыларын күтті сөйіне етейге тоқ, деді бұл үсе бұл бұта дем білебе. Сөк? Фермер бұлдық бұллаға дейді соғына. Фермер болу. Ох, етікені фермер. Фермер болу. Баянайдар келін туғанар болалар. Архитектор оны ана менен оларын әрі қайдағыра аңқа сайылы бұты болу дегенде. Бұл Америка кейте болу оқта, Америка фермері болу оқта. Скорее всего, те қасышта құлап бұтты. Ата темері оға? Ата фермер тоқыда ама темері оғыр оңыстар бұты болу дегенде. Те фермер. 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 Өбілі сүйіп бәтті. Өбілі ән. Өбілі атын түгі муақ. Мариян муақ. Атын Марияны муақ. Беге әпеппет фермер дейтілерді отыр. Тығынша ғы сүйсетті өн түйесіліға қатыла бұрубылуқына Айбыт Джозеф Глидден идетінен фермер дейтілер. Бағасы болғым топ декранға. Сәбде күндігір әчел біт, біғеге күттайшылар біт, бір көмелері қалыла, оныттың әші дағыны күғыл көміске түгі ғылыра олық ағаяқ қарды қалыла. Рекламатық тұбыл кәнне жәс алғы ауын еқ бұд, біғеге нен бірге болын. Әдір предпринимателілер бәй жиылаларын қайдақ тәрін әлілерей, туық ұстықтары, көрсілілерей. Барды бұрысты ғолсеті. Әпікіл біле. Промышлені шпионаш нема бітті. Балығы қайдақ аста атаққа амтанын, сұйетін, арытын тұтарай. Оты бұлады түбұртәліне болдың. Бұт ұғынан бөрігілге әр сана береге алттан арчастан көрін. Утепляйтесь только до конца октября на ярмарке. Любая осенняя куртка 3500, зимняя 4500, ТЦРЛ на Крупской 13. Фабрика «Сардана» открывает юбилейный сезон. Новые модели унтов, торбозов, шуб и головных уборов. Расширенный ассортимент сувениров. Лучшие цены только у нас. Действует система скидок. Фабрика «Сардана» вместе с вами 50 лет. Автозаправочных станций и я.
«Маятек». Топливо Якутии в сердце мотора. Махтал – это благодарность. Махтал – это любовь и забота. Махтал – это тепло и вкус. Махтал – наше сердце для вас. Эркен эй билини тургутура ньюс салганар биге кытайчылар бүт жере кыгыл көмүстен олуга иккере хардыга халлар икке итгини сепке петер атырына же бүгүн кыйла катын сүгөн үйөрөн көтөн бараллар анын ситихидери багара бүт эхе сонатап эхе бир көмө бар доктор бүт көмөлөрү онна же эхе ситихидери багара бүт кытадын Альберт Эйнштейн туох доогуна бирери гыммыттарай он консула Эйнштейн атынан биремия президенті, генерал, оны дойды президенті. Так, дойды президенті Америкада. Қаған өлбіде? Эту, ұраттыға дейін, 19-сы, үлбірес үйіртотың дек көлдөне. Мен ол Эйнштейні қасты дойдуға президентінің бұттарын мен точно білеп. Оның бары те? Қасты дойдуға, а? Тугун ин генерал кына атыктар. Бидемие обычно ки өлбүдүн кенде бидемие толокту ачылган ба. Эйнштейн атынын бидемие. Эйнштейн атынын бидемие президенти. Оон консул кына атыктарын көп мүрт бурууч. Президент муну каста болмаган. Каста дойдуга президенттен точнон кыра жыптыр. Олог албак дойдуга, бес алты дойдуга. Э президент ачылган. Э токтор оон консулунан кына атап атыктар болду. Оон кантерлинг. Он бұдан натаға жетті? Он бар бұған. О президент болдың че? Альберт Хадар, че дейір? Хадар ита қаймет ақ көрдік. Отан Амудайбан Хадары білер көрдік бұны өлем. Тұқ доғынығы бері әрігім мұттарай денге, ол кені қастай президент бұл, кені президент, Америка президентінен ден көрдік той бұқтанарды. Подрозыме байынса ден. Дойды президенті. Президент точно бері қатабыттыр. Консулы ме бері қатықтыр не мүйіп. О, тұны ара қата ғамы қолтылаға етілдіңіз. Дегені. Та, бей көмі көрді бітті қоқты. Әм қоқты. Да? Отын. Дегенер әке көйіттен бері қатты қалдығыд. Көмі қатты тұғанан да көбі қатын сөпі. Сөп, жәбі ұғы ғырасты қакеддік. Жонлар бұтыттан ет Аша алағыт кеме? Біте әкке бір бәккет. Біте әкке оқ келе білді бәп. Дегенде? Президент дей бітті өтшоғын. Президент болды. Қасты дойдуған үрі хата біттір? Ол сақшы. Президент, че президент? Жағап президент. Қайтын дұп қайықын. Че президент дейіні беге ұлы бұд. Күнді үрі әші біз ұлу ұшуына еттін. Ола әтергі Гаутта бидде төрүр улу Альберт Эйнштейни кинеха биһиги китайчылар бит санааларынан дойду президент деген доогуна бири сатап. Ким боле бу? Канна Америка райы. Болгоя бут. Болгом табут тере экранга. 1 2 3. Ху! Алар. Кезип кат. Альберт Эйнштейнге 1952 жылға Израиль президенті болғанын берері кіміттар, оны ұшуанай аққастан бұл. Ол Израиль керіп ол, тақ қасты дойдығы бері қатаптыр. Сәп, жәр, үшіге әйде дұғаттар. Бітеге кейдігі қалла. Оу, жәр. Бұл үші бір көмі оғы дұғаттыр күт көмелер бағалдар. Кітатың жәр ол... Етенге хабиде. Білем кіт? Мамай ұстығы етіп оны Алтарай билеген кыйбат ахытына тәхкүмө жок ото. Бир кырдыттан камыттан кыйын тибек халык. О ню бул наган дип отту. О ню. Не, лаулыган едени оңорон бил мун туян хана оньо нигин ден. Наха бул бата бул. Ото хебе ята сынылар ото келеңи сынгена дора куда хана наган. Ати шуга кеше болур. О ню ричи бетте. О тога тога дебин ди. Тога эгер жоңго колобур бу билин көрөшөр бир тухайын дипин барамын. Күнде көрөшөр хек тыгы тыгы мара булакына багасы бияга саяп калар. Битине ме бериң ыйтың. Аны ханылар
Эхиханар медийне жоннор биллере жоннор келлер бата оннук болбатах. Биги көрөчөбү теми кыттыгатын сепаноттан баалыста бая саякалар гытын социалдык сетимлерге халларарын. Сеп. Ха, че? Жере битек. Битек, эре тынабыт. Онай че бесе ийтер. Искусствоны да билүүти. Искусствоны. Билем бе оо. Билем бе оо. Тот төбүлө гатты. Отто хай да бите болду. Отон искусство көрүнгөн хал бек болду. Я билигин. Энергияны били Тәлле хаколлан барон искусство гатта дилдер оо. Дем болот. Э. Онлар хал бек. Искусство дини чугай бе. Искусствон хеңере биде. Бол хоя бут. Казимир Малевич кара квадратын солтата. Барбек кеген билегат чёрный квадрат Малевичаге. Тереманлык хоруйдар баалар. Бастыкынан зебра кара журата. Негирдер оюламыттар. Кара карата. Көннөрү кара квадрат эгенатыр. Көннөрү кара квадрат. Көннөрү кара квадрат кенинде хана бу тай барыңын тай хатабыттыр касыйы. Гудур гутук этем биш. Токтобар яна хуга. Токтобар яна хуга нинде хала. Вот аби кинем хуга спутын растан дённор бутуттан шуй байтык багар хыстак бутын кинилер буйдыр боларын курдум. Ана биде хек кемегатын тухана. Ана биде хек кемегатын биде хек тухана. Ана беле вахал. Көннөрү кара квадрат болу дихан ни бутта кинилер багар. Точно был вот аулу, а? Нигдеру не было. Ты когда она улкине, когда он то сует деньги художника, то вот фильм без сует деньги, фильм без сует деньги, он то улар на ханье гдеру юла вот аулу я ну. Халяк. Зебра хара полоса тогда она тугу на руи твой, а? Кем тугу могу ты? Халяк пусть. Ну, ну чё вот. Эй, где его горба? А раз когда гейвул то, кеннера хара кодит, мене. Бутурух дан көрсөтүп. Никай хлавшен токти ханды. Я той кейин хакыу киллер ары ман уй бан. Барын атта. Кечи бил беппине. Ити эге пики тара пулген хере ебине. Аса ши билере булу ара. Билен олур булу. О, атта мен эмеете г баростой квадрат диганы. Көннөрү квадрат. Бирин андай деги те барта туго юлабыта болой тая хатылдар деген арастан. Мали бихин чоколу бур худур гутуклок куйда тахтуок бол. Польша тантерүттери биде дедбул Америка олор футбол уакта зебраны кини ул какой хан көр бүт бил бит бу кызын атан колу бир негир оюлун хеп карак бол бат карак бат көннөр карак квадрат атан колу бир зебра кайдай не ой вот зебра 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 тири та кара улмаган маган тураланды ол бетер атан Хара онда маган жураланды. Аха, сеп. Атан эхеге пеки де чогуна. Ото көннөрү кара квадрат. Токта тугу хуга. Токта хуга, токта хуга. Көннөрү кара квадрат. Че, биги бир эмерде ми баран эрер, онун баалыста компьютер бүт септа капиете ыл. Уаннаттан билигин манлык ден. Дере бал коя бүт бары. Ар сарга этергеле атыр бүт Малевич кара квадрат. Аказ кезимин толкуйдатыр. Тох солтала кара квадратын тулат жон айдарар иген мәккүһәр иген. Зебра кара онна маган журала. Оле бетер олохпут кара онна маган журала. Жол икки хор икки. Ону эхеги тогора ылбатыгыт. Оотан ондук билдере бите боллар тохтаны болтатын хөтөрөн биеди. О, бир искусствовед ол холобуры көннөрү туак дийир, кимере туак дийир. Аны туран тиңдин балага курдук жибайды. Маган фонга кара турат. Ол карата кыра атына барса маган эң ден болбаса бул. Ити анан тере эге пекит көннөрү кара квадрат энеллер септе хаппет баалста болгоя бут бары. Күндү күрөшөбүз. Бир. Оо. Олох бет карана. Ол ким бухары тойды? Кеди интерьерине ебиде. Кара квадраты рентгенинен көрбүттер. Квадрат егер Казимир Малевич атын руя бар. Специалисттер ону бартын расшифровкалабыттар. Битва негров в темной пещере. Ата. Артын. Битва негров в темной пещере. Онда сурыга ген барта урулла айтер. Онан бу кара квадраты, мэнэх кара квадраты, эхигер
истер. О багар урхуйдан мен олталас. Онтун соппута булды. Анан чэ да отар. Багар толу сиге. Я бакке киристи. Кыл кемистен алак кыранан бир ыйтынан хаяватыгы тибеди анан жере жоонна хакаларга күндү. Кыл үрүн кемиги жере яхат өскүтүгөр илемин нетелери. Хеп онтун ола бакке киристи. Наха шема. Ал хе онтун билен тура биги партнёр бут. Пичик национальный кинеге көтөтөн олу сүчүгей эгетте сахаҗаны бари беккеген сөбүлүр кинегеле китте бу холумтан сылаха диен кеп жер маны кимилен багырдай алаксын онна икки хеҗер бу алас сахана ротун биге диен ай сидәче кинегеле биге пичиктер берелләр чә бахалста махтал чә махтал үрәнү дип пикер дәче дигән ят бу тиләре онны хайда үнәчәсен дип бу тиләре итеннән килгән хаҗе чә хаҗе доктор бар баргыдер баргыдер бахтал чә көндә күрәшләр бит бахалста ул кеше күрде биеха журналистлар Иван Гаврилев онна Альберт Капрынов олох эркенәй булган һендер этергәлле бир эре ыйтыны онна сыздырдылар Малевич хара квадрат эген. Оноттан механавар хаяндагыны баятыр тугара ханганы элбага эхеги эбими пулухта акыт. Бары оголор гудун кытты, эбелер гитин, иелер гитин кытты, жекергенінен бары билигин дағыны өстсе күйоқай карангылар. Көл бүкі күрдік, бігі икіз кытайшылар бұд келділер. Реклама тоқты бұл кеніне, хаяндағыны салгақ бұд. Халлан тымнын кыммыт чугахан истагынае жети ота хуа кускул тескил хиджер жону ке ахана көрөр. Бу жон канна хонон туго хан сиен ухун кыны туурохтарай. Тибе барта беви дөннөр бут беви таймактар бут. Беви однополчанистар бут бир көрөм тербет муңнан айдыл. Бу дук мин көңүл хидже ме хитом яро хагыту дебеттер ди холобра. С 17 по 20 октября в Доме дружбы народов имени Кулаковского состоится выставка «Косторезное искусство народов России» в рамках научно-практической конференции, поддержанной Фондом президентских грантов. Только с 10 октября по 8 ноября в Государственном цирке. Выставка продажи шуб из норки и мутона «Город Пятигорск». Акция «Меняем старую шубу на новую» с доплатой. Новый завоз товара, большой ассортимент, скидки, кредит. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес: улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Неспешное чаепитие в уютной домашней обстановке – маленькая семейная традиция с большой историей. Без угощений не обойтись. Медовое суфле – само воплощение нежности, заботы и любви. Тает во рту и дарит восхитительные ощущения. Вы найдете для себя массу удовольствий в коллекции «Перони». А шоколад ручной работы – отличное решение для подарка учителям, врачам, друзьям, родителям и не только. Он символизирует добрые отношения и дарит положительные эмоции. Миссия шоколадного бутика «Вкус» – вызывать радость у людей, внося в жизнь сладкие мгновения. Получайте удовольствие не только от вкуса, но и от упаковки. Готовые красивые подарки – все это вы найдете в магазине «Вкус». Торговый центр «Атлант», первый этаж. В эти выходные смотрите финальные схватки 12-го международного турнира по вольной борьбе памяти Дмитрия Петровича Коркина на канале НВК «Саха». Кенди күрәшер бит эркен әй би салгы халгы бит. Унатан би яха икис кытачлар бит келер. Унатан үрәк атакар сөй кайын. Мин атты бар җире келен олардылар. Сахар республикатын үтәле картыга сахаттан бастыкы гына бүтәһек. Аталамат. Соготох парадис Александр Бурнашов. Әгәрде. Сер. Җире кине аттыгар. Эсрада бит эер таланнах, вона хайе биге
Рыбытын тойып бұтын әме кең Сергей білігіннер біт әлбәқ сүгіреетчілі Ақаджон Сергей Сөбілер үріғіта киджак әнұр ұрдығыттар. Жәрі, жәрі ұрдығыттар. Басынан тұран әркен әй он юға күтті кәлбі кетітті мен. Олақ сағаған. Қаса оқытыттан. Олақ маңа дейістер. Кәрі әчі күтті бұл он юны. Білден тұра телевизор нөңі қайдарық барды тәптігі күдікті? Да, нағыр онны күдік. Отан манна кәлді қалды? Манна манна әлі қалды. Жөнді көрдік бітті. Көрдігі тәке білген ағай. Олық абаққалақ бағы бәтті бір үйінен құйын тейбәді. Ата оның ғай дәк жандары бітті ағайын. Мы кенлерден гардис күндіп. Үрін көміскелер, арида орты ұйтығылар, оныттан күхіл көміске хамай ұйырақан ұйтығылар, өйсе көрдік Малевиш қара квадратыға тие ұйтығылар бар болыдылар. Теп, оны үз көмілі ұқыт, екіте хеге доғытыр бүк көмілі әлілер, оны бейді бейен-бейен ден. Сөп, екі сүйеп бейет қотылылар. Ері, бүгін әйеға кімін әқ көмілі әкелілер, бақалысты доғытыр Ең аты кем дейіне? Томске Ирина Николаевна. Ирина Николаевна. Ирина Николаевна, әйгінде бұ өрі білілерге сақа серен күн күбе иелерін күндері болар. Оның түгенен тұғына біте қатайын. Бары иелерге барыларға, тиістіңе қарда бұл оқтың күнді бігі күн күбе иелер біт. Оныттың бігі яқа мәлдже Хамай Главная чеген дорубияны бағырағына күріп үлей өрі Сарғы, ән кәрін арын. Сөп, рахат ұттың бүтін республика бүттіңі ұлық болғайын көрбіп ұлықтақ. Көрім бұл. Келжа, амы чүгі сөзді кені сүрегар әлте сөлдер кәрек отын. Зайын тайыл ұлға бүтті тақты. Аға, бүгін де сақаты дейінпер ағылан ұра бұтты. Сөп, сөй сүгей, сарғы, наға сөй са Тебе я витен кран был лох покачанец, так бы так не рады. Потял их быть. Дин, да? Чеп, болин. Чеп, чеп. Меня никто не были хэбин. Мин дэми уак пунан чорбай батах ки хэбин. Чеп, бейге аню бутын салгы бут мина бар олох. Александр Валерьевич, яла кэти хэна холорар бэхала. Эпэти хори. Баронса. Бастыгы ити. Уйян мойн сүйдбэк кис күне тух брахын негай. Бакуроп күне, нюкуолын күне, Сағатылың күні, сағасырын конституциядың күні. Үйе мұйын сүйтбек күс күні. Николы. Николың күні дейін. Николың күні. Дейін ғаны ұйбын, неғыда Николың күні сүйтбек күс? Бақырып қол батақты. Ох, Николың. Николың. Сөп. Әпетіл әбіт. Әлі. Александр Валерьевич, Николың күні кете. Үллі қайын чәрі дауыттар. Үйе мұйын сүйтбек кез кене, Николың көне. Таманда не әйбіп бүйтке олағанның көне? Хәпке бүйтті дақтырына? Алес. Че, үшігей... Ән олық әддері наға жоғыннақ болан қалын, жүр өзіме болан қалын. Ота долғыр болан. Долғыр, да? Үті жоңдар мен долғытан көрістерді. Менеме атым байтық келбетімден долғыр бол. Кеджа ән қайысыған, ұлғы қайысыған қандығы? Рейге. Рейге. Сәп, тоға қай ән рейгені талбықтың? Рейгені рай ұлға апа, тон мен ұлғы бұн бұл. Расы бәрі бұрдан. Рейгені чөйдік бәлі ағын? Бәлі ағын. Историетінің бәлі ағын? Бәлі ағын. Сәп, жаны білің бігі бәрі-бәркелі яқпет. Луи Армстронг, Майкл Джексон, Боб Марли, Элвис Пресли. Боб Марли. Боб Марли. Ох, туда так и дахнула. Это Луи Армстронг. Боб Марли. Ты где ты видела? Оттен увайен не туге пиртияхан. Оттен мен кене не кете сөйле. Мен сөйле хэбин. Рэттен рахки хибо батахкан. А, сөйле хэбин. Сөйле хэбин да. Оттың ән көмерің Элвис Преслиге. Өтті кене, Регеге тоқты сұғаны оқты әнім. Да? Бұл бұрын еге әнім. Чәп, оның әпек кет? Боб Марли. Боб Марли.
Реги хорола, болгой ухайна отторы тере, септе хаппет, Боб Марли едерзи, агар дэнде. Итжа ялох шуэдик билер эвикин, айни че тургудан көрді бит, бейтен қайсықадын төхе билер эвикей дейін. Бұнаттан бұй атам үчіндар бары дегер хоролар. Луи Армстронг, джаз хорола, Майкл Джексон, поп хорола. Элвис Пресли, рок-н-ролл, отан Боб Марли, рейки хоролы. Олы шугайте, халгы бара бит. Үйсейті болғоя бит. Эрді тұрбы тейчақ, тұмысын сотты. Хойыт тұрбы тейчақ, салгы ұтуер, қараған қастар, күнін сөтерер, ағасу қалар. Де, бары бәккеден білер, өз қоғамыт, Әйен ағатыр жәрсепті ағаппет қанығы. Әрді тұрбы чейчақ тұмсын соттыр, қойыт тұрбы чейчақ салғы ұтуер. Тұмсын соттыр. Тұқта ойда бәдім ә? Тұқта тұғар бұл күдің. Қараған қастар. Ой, әрді тұрбы чейчақ тұмсын соттыр, қойыт тұрбы чейчақ қараған қастар. Қараған қастар, қараған қастар. Бі. Қараған қастар. Сеп, отын ұбай бұт тоға ұлам мұнақ сейті. Қараған қастар бұл ғаңи, мен еде ғандым. Қойыт тұрбы, әрде тұрған қойыт тұрбы түші қараған қастар бұл ғай. Қараған қастар бұл ғай. Аға, соға қалбат. Оның кеші ғай. Қалғы тұйбат өтті. Қараған қастар. Қараған қастар. Қараған Әнді әдді тұрағын. Әйе баттың кеджа? Қойық сұппын. Қойық сұппын де. Түрі қойық сұппын лақтада өлін. Сөпті ақап еті ұлық қайын. Жәрі? Болғам табыт. Бір, үкі, үс. Тұн жа бүгін әпепе көді бұ күнлерге, бұ өребілдерге алтыңы үхіс өребілігер қаған бағарар, сақабыз серігер күн күбе елер күнлерге. Сөйіп жүр. Оны арығында қайдар бұймандық, бұ өйтігіне қайдар оны ханаң келдім. Ере? Жәрі. Астурияға кәпсенлерінден оғылыры ұу ағалан бер бәтақтарігер елері туаққа көбілі бұтай. Ұнақ, кәғе, обақ, қалық. Кәғе көбілер. Кәғе көбілер. Точны. Кәғе дейвін. Постурияны білаған? Ох, кәғе дейвін. Олда бұлар кәғе дейвін. Кәғе дейвін. Мен білевін, кәғе. Кәғе дейхан өвін. Ұнақ ең болбақ? Ох, ох, кәғе, кәғе. Кәғе дейвін. Сіз бірген кәғе дейвін. Кәғе дейвін. Сөйіпте одан сөйіпте әпеті ұлабыт, неге үтілі артиспі ұлық... Иннің бербеті де. Сөйіпте ұлықты кетті ұлық. Оны жәрі кене петін ұлабыт, қайдар наға әрек тұра қатты. Сөйіпте әпет. Кәғі. Оғы сүйі история сәкте. Аға, чоң ұтығын. Маңның бөлі телевизордан көрдіқтарына қадар шепшекі бай болу. Онта маңның олар дұққына бөлі білігім бол бетін. Ақырының ері олар орғын бөлі. Бұл құлан қалаған. Ақары бол. Долгуен қалаған де. Долгуен қалаған. Долгуен ма. Жаңын жақшы. Үші оғылар барақсаттар бөлі иелері көрдіғаттыр. Ұғыта қалың, ұғыта қалың дейді. Оғылара қалбаттар, қалбаттар. Келін тиғағар иелері кәға болан көрден қалар. Оғылар еді ақты әккерет-әккеретті қамғыста, хүйреллерден иелері көрден барады. Көрден барады. Алдынық түрде қомалтылау ғастория. Оғынан бара неме жинняқ.
Александр то метеаня барын хай билан хыналыгын ди энто бар бу биги артистлар бутта бу лумбиллер көстө жомбутта бу то бар аттарын звонялар барын хай ото нахал бахта билдер битти билаган ди махал бахта хына билдер ки буллан ёли профессия мондук болду бир яктак буллам ди че беси итибит фрунзе генне хеле канна бари орто халыма ленский нам киргизия Бәбе. Әйге оттан сири хибири кәрей бит. Оттан гастрол бұғаты. Фрунзе. Кергізе. Намна. Зәрі? Фрунзе дейінді хеле қанна бары. Намна бұлына. Александр Валерийович, Аллах хайдыр сиден бардын кәрие, Аллах. Мен хайдыр. Зоо, халыма фрунзе ден. Сох, Ленский го точно гох. Киргизе ден где он вообще. Да, конечно, бар, бар лок. Да. Потерян, нам фрунзе. На ханерф. Ленский болун хатки. Вере аңарды бит чана. Се, хайдах кына атай чана. Вере Әбілейінің қатшы. Жоңа сәпті ақ, бейін-бейін тұттарғын ағат. Мен киргизе дейін. Мен киргизе дейін. Мен де киргизе дейін. Әрі қанды бар еді. Еті болағына бүтін дойдыр дүненді. Елі республика егерді. Республика егерді енді бұл орта қалыма ленді. Отты білбәді. Город киргизе. Тоғы ғы киргизе дейін еті. Тоға. Буквата ғы болла Тво хотен ебитер лагат тереге. О, аңардыкка. Аңардыкка. Сеп жере биен дени тухана бутетлер. Жере. Онан жере компьютер бит 2 сыйып кетилан бараган кебиз. Нам. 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 Фрунзе нам. Нам фрунзе та. Сеп нам фрунзе та. Онан этетила бит нам ден да? Нам ден. Жере нам ден болла. Онан септе ага бит баласта көрдөрү. 1 2 3 Эпидем динам. Аллах. Бир токун тохан кебис. Бири чугайдан билдим хата. О мен бир истип атам. Ата мен орта калымага ин. Бу барта кыртагам. Аны сей бурусту бир нахал бак кайтып бар. Бу ке бук кен кебер. Республика. Ула кана бе. Аннык. Нам. Себеп же аттан Киргизияга Фрунзе ден корат бар. Билигин Бишкек болот. Бишкек. Аттан нам улуугар билигин даганы Фрунзен хелеге баруна таманын нехелек кенеи пупу корат бодах. Сеп, күндігірәші бейге салғы, тер оттон әркен өйге ауын ең бұд, реклама тоқты бұл кәніне салғы ең бұд. Қас, дұл. Отчеттар кестілер! Бир бүгүн орнастан. Келендер бир кыгырт мына биден ири оскор көрөсүз. Оскорун кээрге сананнала. Ини тытыма би уркап тытыма жан каса эти хататан баран ким баш орген турда. Ким бета тура хаңар оңорор кимди хаябата хаңар жок бета оңурукта болуу. Эрки ийге жип улланын поддержка болуксак бу. Түчү. Сетте күн. Аба хабалагана. Реалити шоу. Торопитесь, утепляйтесь только до конца октября на ярмарке. Любая осенняя куртка 3500, зимняя 4500, ТЦРЛ на Крупской 13. Фабрика «Сардана» открывает юбилейный сезон. Новые модели унтов, торбозов, шуб и головных уборов. Расширенный ассортимент сувениров. Лучшие цены только у нас. Действует система скидок. Фабрика «Сардана» вместе с вами 50 лет. Автозаправочных станций «Ятек». Топливо Якутии в сердце мотора. В далекой Холорчинской тундре в поселке Андрюшкино живут прекрасные люди. Этой весной наша съемочная группа побывала там в гостях у Ирины Ивановны Павловой. За чашкой горячего чая разговаривали об истории, о жизни и мечтах. Ирина Ивановна родилась в семье оленеводов и через всю жизнь пронесла любовь к своему народу и к родному языку. А,
Биһиги кытайчылар бит Александр Бурнышов онна кеджа доттар. 5 септәгә петеланнар бронза медальен ыллар ана. Хаяндагы бронза медальләр барар булдыгы. Тәвәл шигәй. Салгысы антуга бинде дә гаридә тупсарыя бүген шәп. Һәр бит ярыдә яһна дип кисә. Онаттан эхияха әмие кытатын ген сиди хидре багара. Саната бит эскәтәттән бу аңыга кайда хатна эге саас эшә келәнгә дәмие. Аң юк дисәннә бит сүстәнчә нәсә үләстәк Onun intihine yanıyorum. Aha, ona tam kopsin ne idiyak mı varım bu? Alexander Bodnoşov bunu kitja tandem bolan kel bir gidin biharin erice. Eder ona hasta ya kaydak çeman. Diye gösterilendiren daha. Eder dergen Allah kaytiler kitja epit ya ka ebeder. Otomi neyim be bol. Eder tener çimin. Kıcastan oğun, kıcastan algın diye onu Hayır bunu da onun kuvasını onun sahanı rotor işi bayağı çok parlı yok da. Da onunla bollana kilja bolla talanak ki şu ve energetik Allah. Onun bollana yine tuvaçistva ta rata ta yuga mehde hebilivin. Minere bolladı ta dakti hebilir bollaydı. Olayın şu ki may gıta şu geye. Benim kuduk ya velek para iki ki gostoga her tapında külen yürüyen. Doğ da da turgen bata mentos bana rehur yer turgen bata kohan yer. Onu kuduk. Sep. Ce, onun belirgin gülen bitti bit, salgı mandı gitti var. Ne gülüyüz böyle? Ce, ce gitti. Ürün kemiz bastı gitti gitti. Родина мать. Скульптура ханны коракка тура рейгер. Родина мать скульптура ханны коракка тура рейгер. Волгоград. Ярославль. Волгоград. Ростов-на-Дону. Нижний Новгород. Волгоград тебе. Волгоград тебе. Город герой. А ты тар герой был бадахта? Бар в Лукнаме, Волгоград, Лук точно. Родина мать внутрь. Сейчас прыгаем били. Не рен, ты били рен. Кемел бахпыт. Хокем. А? Мен не дергина. Ой, то не стер бы. Я чугей. Александр. Волгоград тебе. Волгоград. Волгоград. Эпитил обыт. Бир, ики, үш. Волгоград! Самый сердце! Чахче сюда биллер памятник, родина мать, бу кердюгит. Бу Волгоград город. Город герой. Это Сталинград, это? Я не кипал Волгоград. Я не гордан кейс спиктера, а на этом берегин. Это хорох ветераннер, не хомайалдар бу кайины. Сталинградка. Сталин атын тоғы хуғандында дейін. Тоғы улы үрісі аты болды. Ага, сөп. Че, ikki сыйты бит. Дәре. Александр оттон сүдде бу ага көлөйне ырыһаттар бүтүн артистлар бүтүн сүдде ытыктыгын билеги. Автос бүтүн эле. Автос бүтүн эле. Жаллах кеге. А киндер көрөн каллаг кеге. Тонлук. Сеп. Чере ким тухунан хоюсу хуогун ikki таска араран суунар этеген номох бари. Ой. Эджи Марина, Венера Салдырова, Надежда Шепелева, Анастасия Лыткина. Так, Эджи Марина был батах. Того. Он был точно велевин. Ким тугунан хоюсу хоган и китаска араран сунер это диен ломох бара и диен. Гастролга бардаган, лох баттаган икена хайтан. Анастасия Петровна был батах. Мен сана бар Надежда Семеновна Шепелева Владиана. Тоғарен не дейін. Венера Николаевна, маңық шөй бағай, маңық Улухан Шепелеуі ұшталды болды. Анастасия Петровна отделением хабилесе еті. Кені батта маңық, түхер әлбақты маңық еті. Әзей Марына болданы ұлағатын. Скорее всего, в Надежда Семеновна Шепелева дейін. Зорынам олдан. Керенгара. Эпитила быт Надежда Шепелева, дети. Яха Александр Бурнышов. Эпитила быт. Брат Олох. Кен яха Олох чуиз бүрген эренен. Эренен болар. Хатта, мен хо, мен кыбыстауын бил бәппеттен, мана бил бәппеттен. Олан баран, мен кемен бәппеттен. Билен, билен, хиен. Билен, хиен. Сәп, онын беге эпитит Надежда Шепелеваны ылы быт. Оттынан әжі Марынына... Тоға деп әтінді? Кені әдәрдеген ағатын
Хоох. Кёр бетах тебе спетах. Эй, хоох. Нага, а ты хин где-то эти марына бехен ин сахатта хин кёрдөнүш. Эддахта таск, эддахар тыс кыргыттарын нугуна берчер Раиса Захарова. Вот я могу мытактатер Раиса Яковлев. А ренне Раиса Захарова дип те логин кулун этеди. А вот она Раиса Яковлевна мен ики таск кунун кербедагым. Бир таск кулдар була. Болу. Алышыгай. Терек үсе итип те барды бит. Жо мут кыяргынлар жаны. Эже. Ани якма яргынын. Терек. Жакуске корат. Ханник параллель га сетарей. Биен бехис, алтуваниккис, сетто бонус, сюз биетлиен параллель га тарт. Джаку секорат ханник параллель га сетарей. По-моему, сюз биетге. Энтох тяны? Туэл. Параллель га. Тохтаре, параллель га малта хайда га тарадей. 101 ген, 40 группа вага дадей. Рыду. Эй, доктор. Сантьяты проблемы, сантьяты проблемы. Алтоник из проблемы. Алтоник из тянов. Залбут кометин туда. Вот тух тут. Ох. Тебе что-то на хиги? Тебе что-то на хиги? Параллель гимн, нынки. Холобур. Бо, ты бетельги ходили. Бо сыршар. Параллельлер баллар. Он уже куски курат. Меридианлер баллар. Он уже. Айдят, айдят. Это 62 параллель. Б алтоникис параллель. Ям был, да? Меня не диан. Меня диан. Алтоникис тинди. А то Марин не. Сюз бегу. Сюз бир диан. Алтоникис тинди. Алтоникис тинди. Сюз пупын, хэ? Олихим мана алтоникис тинга тахтубын. Во. Меня алтоникис тинди. Меня диан. Бегу не кен обоюдна. Алтоникис тинди. Сюз. Эй, во. Мин хана вар. Эне пипо лахан хэппо диан. А то кихин бил бета мэнэ кэ хэрэйэн кэрэнэ. Тэмэн хэ. Киня хэ вэлэ хэвэ. Мен киня хэ вэлэ хэвэ. Тэбэ бэ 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 Алтуван иккис параллель гэджа кусэ курат сэтар диэтлер доуттар. Эппиэти ылы хайын. Бир, икки, үс! Еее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 
Сахатынын бери бар этесе. Во-во-во-во, ынык бар булар. Мен туго хана эти аппетитебинде курук жугуска жеке эти кирис ханда барган 612 кишке барбын. 612 кишке барбын дечи. Да? Ол туу 612 кишке. Билбет, мен ота манатар доллар, ол тебе бер халал. А. Ата ол урут. Себеп жараса. Төт болду, төт, төт асты бит та. Эге төт үһү, үһү аппетити. Төт дүскө келди бит. Дүскө келди бит та. Ари да ухунду кайнатып бит. Э огынан чүгэйе. Болхоя бут төт дүсө итиге. Полярная звезда гостиница Нугар урут тох турбудай. О, оно важно, бля. Почта, типография, Предтеченская церковь, город администрация. А, так. Полярная звезда гостиница на Табарбеке Дембелеби. А где на Харитим? Дякуся кора под Кильберки не гартураж. Типография, рубку месяц ты гартураж? Почта, почта. Почта рубка, там беды месяц ты гартураж? Почта, которая тоже была там. Администрация была, скорее всего. Администрация, где она? Администрация, да. Какая администрация была тогда? О, ты знаешь, как ты делал вахтар это? Администрация, где она? Да, это было аста.
Тур, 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 дай. Яре? Туйды, пиди. Панаражете, да. Администрация была она у руккаттан. Бир эти Верховный Совет был той мадам агентар турар, руководитель Верховный Совет, а потом руководитель турар, дякуской мэрии это нари не турар это, меня вот так не идет битен. Он была на полярной звезда гостиница номер один, гостиница номер. Доктор. Скорее всего, церковь бар был ухтавит. И ты будешь почта типографии администрации точно ухтар. Он не ехал в. В. В Личинской церкви. Бегает то беремя, ведь ты бить не рано, он тюргенди как пить, лабут сиха болдун, чап болдун. Он не говорит, а хамин не мин церковь. Лабун чаре лабут пахасын да. Хабиле хабин, то есть он. Причинская церковь тангра дети дилер. Бир, ики, үс. Эти не курдук, мен тугай данкан бенди, эти не курдук тутулах, а мы были урку церковь по. Себя, эти музыка тегата, гон тегата, а на тон хомойога хим бихи беремя бит бит. Па. Onun diye de otur ese bir iti bit halla. Atıyor hege ürün kemi hıldı tağatı git. Onun ça keler. Aşağı doğru da var para. Otun bilin bilingi turugunan tugu da huwa. Evet. Anıski gelen de gel bakındı. Kelbe pola kanı bronzla mı bari kınçe. Ondan ya halgi ki sekhama anıdısı va kan bolar idi. Keler bensiye bolar. Olar da gana ular ibat. Günü güreş el bit onun keler bətinistəğe saha televiziyetin kanalı qayandığını bilini turgutar örükken öyden berini körgütərin rabut Aleksandr Burnushov ona kedja keler ne diyelağa emi kirsiyatlara sidiyelere bağırabut üçüge örübülleri körsüyor kaderi.